Sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tuna sele, tuna sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na ivakalekaleka ni noda itukutuku. Eratou a vukataki mai ki na Suva Private Hospital e ono na saravanua ni oti na kena sotavi e dua na vakacalaka ena uciwai e Sigatoka ena mataka edaidai. Sa vinaka tale toka na nodratou ituvaki ni bula ena gauna oqo. E a gole na helikopta me laki vueti iratou mai na vulagi saravanua oqo ena gauna e yaco kina na vakacalaka, rauta toka na 10 na kaloko ena mataka edaidai. O ratou lewe ono oqo eratou lewe ni rua na vuvale, ratou rua na veitacini yalewa, na dui watidrau kei na luvedratou eratou a vakatasoso toka ena uciwai e Sigatoka ena safari jet boat. E kavetanitaka na nodratou waqa e dua e yabaki 23 ka mavoa tale ga ena kena sotavi na vakacalaka. E vakabauti ni a lewa cala o kavetani e dua na iwavoki ka vuna na kena coqa e dua na vatu na waqa oqo ni bera ni tavuki. Era vesuka rawa na ovisa e dua na tagane yabaki 28 ka kilakasamataki ni se mate kina na nona mate na vugona ena bogi enanoa. Tukuna o Ana Isoro mai na tabacakacaka ni ovisa ni a mate na tagane yabaki 61 oqo ena Wailolo Beach e Nadi. E a saga na tagane yabaki 61 oqo me tarova na nodratou veivala na tagane beitaki kei na dua tale ni bera ni yaco na veiba laki 10 sara ena mate. Ratou lewe ono na ulunivanua eratou a gunu tiko ena gauna e yaco kina na veiba oya. Sivia ni 100 na ulunivanua era laki toqa yani na nodra digidigi ena koronivuli na Ratu Meli Memorial School mai na Yatu Yasawa. Tukuna na qasenivuli liu ni koronivuli oqo o Sekope Vulaono ni dodonu mera toqa na nodra digidigi e 222, ka tomana ni sega ni dua e sotava na dredre ena gauna era toqa kina na nodra digidigi. Era laki veidigidigi yani ki na lewe ni koro e Nacula kei na tamata cakacaka ena tolu na otela volekata na koro oya. Ki na qito, e a biuta na noda vanua edaidai na daunivakatavulici ni Flying Fijians o John McKee ena ilakolako ki Niusiladi. Oqo ena vuku ni nona laki dikevi ira na cauravou dauqito mai kea me baleta na timi vakarautaki ki na sotasota mai Urope. Sa i koya oqori na ivakalekaleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu.